Ithemba elikhulu, ithemba elikhulu kusenkosini, ithemba elikhulu, ithemba elikhulu isenkosini, ithemba elikhulu, ithemba isenkosini, ithemba elikhulu, ithemba isenkosini, othembela kibo, othembela kulo leli khaya, sose akasoze, akasoze washashiswa. Othembela kulona leli khaya, othembela kuleli khaya, akasoze, akasoze. Ithemba elikhulu, ithemba elikhulu lise, ithemba elikhulu, ithemba elikhulu lise, ithemba elikhulu, ithemba elikhulu lise, ithemba elikhulu, elikhulu othembela, othembela bethemba, akasoze, akasoze, akasoze. Amen, bazalwane. Nini njani, bazalwane? Ekuseni senisenthambama noko. Ngibabelo ithandayo inkosi kakhulu, bangcwele. Ngimuva kahle lo mhlabeleli lengicetha kuhlabela uthi ithemba lelikhulu lisenkosini, futhi uyachubeka ukuthi labathembela kulo leli gama abasoze bajajiswa noma balahlwa. Nikhona, abangcwele? Nami ngiphakama nekutibongela nje kakhulu enkosini kuthi aqalile umnyaka sele ngiyambona uNkulunkulu awenda umsebenzi wakhe kungivikela. Nikhona, abangcwele? Ngimuva loyithanda kakhulu ke inkosi letimisele futhi njalo ukuthi ekuyithandzeni kwami ngiyohlala kuye. Nikhona, abangcwele? Kuba nako lokuthi shengathi bantu abaningi bangahlala bangakhweshi, ngoba la thembekile yena lo Jesu ngeke abajabhise. Nikhona? Kunemavi nje la kusempilo yami selaqalile umnyaka kumaHebheru 10 verse 35, la khona lithi ngabe besingasilahli lesibindi sekumethemba Simakadze, ngoba sinemvuzo lomkhulu. Amen, bazalwane. Umuva kahle lo mbhali makathi singasilahli lesibindi, ngoba lesikhathi uhledi unelithemba tikwento usuke ubambe ukuthi noma kungafika abani ngeke akukhweshise. Kepha usitshela ukuthi kuwo konke singasilahli lesibindi lesi, ngoba sinemvuzo esiyawuthola embili. Likhona, abangcwele? Ngithanda lo 36 la khona athi khona nithi ngakuqinisela kuze kuthi nase nente inthando yaNkulunkulu nitekwemukela loko la lakwethenji lakathenjiswa nguye. Nikhona, abangcwele? Kuba ngathi singathi ingathi ngingumfana wakhe, sengihledi kuleli themba lelinguye, ngifika timo kufika into engashaya ngiqinisele nje. Okusho kwalombhali makathi sidinga ukuqinisela, ukhonza kona ukuthi sithi sihledi kuleli themba, ngitawufika etinye timo tifuna ukukhweshisa lo thembelekile, kepha kufanele sente into yinye, siqinisele. Khona, abangcwele? Sebayakwati kusurvive abantu, bayakwati kuqinisela, labakwati kunqoba kuleti khasi etimnandzi la khona abantu sebakuyisa kungathi unganakuya emaphathini nalela kumnandzi khona, kanti seweluza impilo yakho. Abantu bayakwati kunqoba, abantu bayawuthembeka, bese emva kwaloko bayaqinisela kuthi sebathukiwe baqinisele. Uvete ubufakazi bakhe make la. Kuthi bakhuluma lokuningi bagcine sebakhe emagama ngalomntwana, kepha waqinisela naye, wangasabisela emagama emuva, waqinisela until bambona uNkulunkulu. Ngakho nami nje ukuthi shangathi ngathi kufikile kutawufuna kungithesta, ngiqinisele, ngihlale kuNkulunkulu, ngingajabhise, ngingamjabhisi yena, ngibambelele kuze labaningi baphenduke ngekubona leyo mpilo lengiphila ngaNkulunkulu wami. Labaningi kuze bakwati kuphenduka ezilokutokwathi mangihleti kuye eqinisele likhona abangcwele othe mbela awuye ngo.